Ça veut dire quoi pour vous, l'expression « l'amour rend aveugle » ? L'amour rend entre guillemets un peu débile, ou en tout cas efface les choses qu'on aurait vues si on était moins amoureux. Après, l'amour, ça dépend aussi comment on considère, si c'est l'amour, la passion, ou si c'est l'amour quand elle fait plusieurs années que t'es avec la personne. On fait des choses moins rationnelles pour faire plaisir à l'autre, pour avoir un quotidien plus facile aussi peut-être. Par insouciance, quand on est trop dans la relation. Est-ce que l'amour change notre façon de voir les choses ? Des chercheurs ont étudié comment l'amour agit sur notre cerveau. Ils ont observé 1556 couples de 33 pays différents. Quand on est amoureux, notre cerveau change. Il produit plus de dopamine, ce qui nous fait ressentir du plaisir. Il libère aussi de l'ocytocine, une hormone qui nous aide à créer des liens avec les autres. Ces changements ne sont pas uniquement liés à l'amour, on les voit aussi dans d'autres moments intenses. Des études ont montré que l'amour change notre activité cérébrale. Certaines zones du cerveau liées aux émotions positives sont plus actives. D'autres zones qui nous aident à juger les autres seraient moins actives. C'est peut-être pour ça qu'on voit souvent la personne qu'on aime de façon plus positive. L'amour active les mêmes zones du cerveau que d'autres expériences qui nous motivent beaucoup. Mais l'amour est plus complexe que juste ces réactions dans le cerveau. Ces réactions ont peut-être aidé nos ancêtres à former des couples solides. Cela aurait pu aider les espèces humaines à survivre par exemple. Les chercheurs utilisent de nouvelles techniques pour voir comment les cerveaux des amoureux fonctionnent ensemble. Ils espèrent comme ça mieux comprendre ce qui se passe quand on tombe amoureux. Au final, l'amour change vraiment notre façon de voir les choses, mais pas pour toujours. Ça nous rend pas aveugles, mais il change un peu notre perception. Chaque personne vit l'amour différemment. Il faut se rappeler que ces études scientifiques ont des limites. L'amour est très complexe et on peut pas tout expliquer juste en regardant le cerveau.